Helo, enw fi di Tesni a dwi'n 16 oed. Yn y vlog yma, dwi'n mynd yn sôn amdano y Coronafeirws a be amdano fo sy'n ymhoeni a sut mae di effeithio fi'n barod. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i sôn am tygau a lefel A. Felly, mae'r cyfnod yma yn cyfnod hynod anodd i ni fel bobl ifanc, oherwydd mae gennym ni dygau a lefel A fel mae lot o bobl yn dweud, mae'n bywydau ni'n dibynnu ar y canlyniadau da ni'n mynd i gael o hyn, yn enwedig lefel A. Felly, dwi fod i ista tygau flwyddyn yma, ond oherwydd y Coronafeirws yma, dwi'n mynd rhy siŵr os ydw i'n cael. Felly, mae'n gyfnod ofnadwy o stressful i fi fel unigolyn, ond hefyd i llawer iawn o bobl, ond nid yn unig i ni fel disgyblion, ond i'r athrawon hefyd, oherwydd go iawn, does na neb yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn yr dyddiau nesaf yma, heb sôn am mis nesaf, lle da ni actually yn ista aroliadau hynod bwysig yma. Felly, beth swn i'n really licio os oes Cabac yn defnyddio predicted grades ni, oherwydd mae depisyn o bapur na da ni'n mynd i fod yn llenwi mewn yn yr arholiadau yma ddim yn fel nabo ni gymaint, ddim yn dda gwybod yn union beth da ni'n gallu gwneud fel mae'r athrawon yma. Felly, dydyn nhw'n mynd i fel trio rogio'r system i gyd wrth roed lefelau uwch i ni, jyst er mwyn wneud yr ysgol edrych well. Oherwydd, maen nhw'n gwybod mae pawb yn mynd i fod efo'r un chwarae teg ym Mhrydain i gyd, wel, dros y byd allan. So, defnyddio predicted grades yn big thing a rhywbeth really da. Beth arall dwi eisiau sôn am ydy, nath pennaeth ysgol ni ddeud ella bod na siawns fydden ni'n gorau ista yn aroliadau yn mis Medi. I ni, mae hynna'n andros o beth drwg, oherwydd da ni'n rili gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i chweched dosbarth i ni wedyn, neu colega a bethau. Ond i bobl sy'n ista lefel A nhw, sy'n eisiau mynd i brifysgol yn mis Medi, da ni'n gwybod os dyn nhw'n mynd i cael mynd i brifysgol, a os fydd y brifysgolion yn ôl ar agor, mae'n rhywbeth arall ydy. So, rhywbeth arall sy'n mhoeni ydy just pryd mae'n wir am hitio ni yma. Dwi'n byw yn Smon, a ar y funud dim ond 2 case sydd wedi bod, so da ni reit ffodus yma, dim ond 2 case. Ond eto, efo pa mor sydyn mae o wedi fel gwasgaru o gwmpas China ag yr Eidal a pethau fel yna. Mae'n reit ofnus a reit da ni gyd eich sweru pryd mae'n mynd i hitio ni yma. So ella fydd ni'n methu, wirioneddol methu ista ar ddata ni. A mae'r ffaith bod ni ddim yn gwybod os di ysgolion yn mynd i gau a bethau fel yna, mae'n rhywbeth arall ydy. So heb blaw am ysgol, mae di effeithio ar fi'n barod. Dwi digon ffodus a mae'n heulu digon ffodus bod ni heb di ddala eto. Pwyslais ar e eto, oherwydd mae'n rhywbeth mawr sy'n sbredio'n really sydyn. Mae o di effeithio ar fi mewn llawer o ffyrdd. Mae di effeithio fi ar ysgol yn bendant oherwydd da ni just ddim yn gwybod fel nes i ddweud gyna. Mae di effeithio ar fi tu allan i'r ysgol oherwydd ar y funud, wel, am tua mis a hanner, sgenna fi ddim pethau i wneud ar ôl ysgol. Felly, dwi'n rhan o fand pres, sef St Dorby Maris, sy'n ymarfer bron bob yn ail diwrnod yr wsos, a mae bob dim wedi cael ei canslo. So felly, oedd y band ieuenctid yn fod i cynrychioli Cymru yn y pencampwriaethau Ewropeaidd yn Lithuania ym mis Mai. So da ni wedi bod yn hel chwydd y bres a gwneud gymaint da ni gallu mynd ar y trip mor profiadol yma. A mae hwnna wedi cael ei canslo. So mae hwnna'n siom enfawr i ni fel band. A mae yna gymaint beth arall yn cael ei canslo sydd i ymwneud â'r band. Sy'n eitha digalon, achos o'n i'n rili mwynhau mynd i band, achos oedd o'n ffordd o'n i'n cael fel dianc o gwaith ysgol, ac o'n i'n cael cyfarfod efo pobl dwi ddim yn gweld bob dydd yn ysgol. So mae bod ni'n un teulu mawr a dwi'n cael gweld nhw mor hir, mae'n reit digalon. A hefyd, fel lot o'n ni'n Cymru, oedden ni'n bysian am yr Euros. Mae hwnna wedi cael ei canslo fan do. A dwi'n chwarae pêl-droed hefyd i Gaernarfon, a does na ddim ymarfer, dim games, dim byd o'na. So mae'n eitha, mae'n torcal yn ysbraidd bod ni ddim yn cael
gwneud beth ni'n garu wneud oherwydd bod y virus yma o gwmpas. Felly, mae reit upsetting, reit scary bod hyn i gyd yn mynd on mor sydyn. Felly, dwi'n gwybod rili beth i wneud. Dwi'n orffen y vlog wan. Dwi'n dweud, cofiwch, olchi'ch nwylo. Os da chi ddim eisiau dal y coronavirus yma. Diolch am wrando.